Mihem la kimu kha talou, tu chunga kahung potdoh uvin mi kimu na hile, kimu pa pa jing e. Mission Hospital a nurse ho vea kache uvin. Nurse ho hi Pathen lungset in ahoi selsel uvin na. Kipa um e, nurse hoi tahtah inei uvin, apha tahtah inei uvin. Kamasanga hi mi khat in ana neh in eikou pon. Kei vang kalhai on si in. Duty lal tah in kibol a chomkhat hung kipotdoh ji jongle min an neh chai un kou lou. Tilai hi ve uvin an neh a. Lai an neh a hin eima eikou lou hi. Kalhai on si ngap ne. Adammo pa jong lupna chunga aum hin. Kei jong hung kijam in ti chau eikou pon. Ipa kilo ding ham. Kipa um e ti ding ham. Genthei kijeh in aboi ji e. Adammo pa jong lupna chomkhat beh hung in lang, chomkhat beh hung kijam in ti jong le kipah rom ding hin. Ana neh beh hin, themkhat beh hin. Hung neh o, tin hung kikou hen lang hile chun pha ding hi a. An nehna ding cha jong kinei jou lou kho hi a. Abu hi ta kimo vet vet jing mi an neh ho po kive hen tin. In jo a cha mo a nurse ho kimu le kimo pa pa kimo lung thei ahi. Adammo pa jong hi. Adammo pa hi ba kilo ram hi ta ko dammo hi jing hi a. Vangpha kei ta hi, ipi dammo anei. Nurse ho melhoi tahtah hi mu uva. Jan pha. Anom mama jing e. Tot dogom ta dom kila mi kimu kha behseh ji lou. Nunga khat le ni mu jong le kimo pa pa jing e bo. Kanun jong in phone in. Boi ni gel pha lou ta, bu ta le nun mi khat le ni kamu pen. Lunggel le kimo pa pa e kiti. Langa khu mit kiva mu vet ding hi sum le pai kinei lou jin mit be kibe ka kibe sa mit be be a kha ma mit be a ka vet hon hi. Ijeh a hi lungkham na jong um pon. Kimin jong an nen din lai kou hon lou. Iba kilo ding. Iba kilo ding ham. Khatvei sunsun hung kipotdoh na Kim. Pathen kachil kaval kha jongle, kasopinu vang oi na sa hi be o. Atui eipi ko, atui neipi ahile, jan le. Thoi nang hi thei dam. Neo, neo, neo. Kipa me. Tua atui eikipi chu. Ang kau dal nei chu. Ithei lou mong mong lou hi. Kipa mama jing koi phat sa tension um dan a ni gel jiu hi a. Mi hi mi akah le ki enjoy ji akah le hi ji mong mong ahi in. Ama akah le lunggel ho dan kisei ji ahi in. Tujan a hi kipa um tah in. Hospital hi kiche kha lou me sot kimi tan tin. Naopa Semlin hi. Ana dammo in. Ana dammo in tutia hi hospital kahung lhun uva ahi. Jan pha. Hogin Tomi jan pha. Helena Guite jan pha, jan pha. Pamita na jakar, ka ko le ti je ta chapa hin ko, sir pa. Dam dam na. Nang hoi lang post a nom ham tua Chingdai area sir pa, ho het thei dinga Sir Michael ho. Amaho umna lang chu hi, amaho ho noi lang au kiho. Amaho umna lui au kana mu uva tua, amaho Pathen lungsetna amaho nin kithopi uva le amaho jal a khu. Tua kei noi lang kanolut uva Pathen lungset jal a tua katouna nau Chingdai area au ki cover jou tabang ahitai. Where are you from? I'm from Chingdai area, Kukiland. Iti e bou e hin khu, nurse ho hi khat bei bei ahung lut lou, khat a kisei pha pha va khat cha hung lut lou bou. Ama jal a hospital a mi vil a kahung hi, kipa um mama jing e. Le ni tia na dammo jong na pha chu. Hung kijam in nalai kiti lou, hitia hin kho kimang hi. Ta chapa hin kho, okay, okay. Chapa na dam dam u nam ho lang ong chakhat vei le kahung pha ding ahi. Kahung pha ding ti chu Lamka kache hung ting le kan vil pa ding ahi. Mission Hospital a hi. Nurse, ta chu pahin ko nurse ho chu ba khat to, anu number hin gu. Injo a kithum thim uva, kin kathum le la, upai umlou phat na. Laiya kineppi um ta, mi be puma, nungah number kathum sah, nungah hon. Eipe lou hi, hitia hi, hinkho kimang ei bou ve. Lang. Ta chapa kei mina hin thum o. Nang mina thum diu imu vai lei kihop dan di hi kan thum di. Chilanga khu oipu John thusei nan kham na nei lou va le nungah hial hi uvin ti uvin. Pathen lungset a tu dinmun a gamgi ka ngau khu ka kham nei sun sun hi uvin. Hijeh a tuni lha chu kichonse bet but jong le, mission a hi vet lha thei thei ka vet nu hin. Lou cho ding man pharmacy ka phang nge ka ti le, ka ren. Lou cho ding ka na cho chai ta ve ti va. Cho da kung ki ve hi. Tai cham khat kong kisu le jo lang phat ding le. Sir Michael ti, sorry. Sir Thangcha koma, Sir TC Kuki koma, an nia ka chi deu. Ahi en. Kangpokpi a hung kihung jeu jong le khat ben. Hung tong o ka in uva jingkah khat le an kho khat be hung nen. Niti jong niti ji hi uvin. Chulai ka mi i koma jong hi. Bu um chu ei vanga i ko lou chu me. A bu um chu na. A bu gu chu. Mal khat be ni ni sa tong o. Mal khat be. Itia hi kibol ji bou ve. Gamgi nga pat la hi dan dan a min pachat nam ve ti va in lang hung potdoh le. An ni na jong kinei lou kho he. In kote koma, an in thot kom ven kiti dan te. Tiffin khat, ni, thum, li, sagi lang ahi in, sagi lah a khat cha kine kha lou hi e. Khat te ho, live a hung jao jouse lungset tah in taona hin mang uvin lang nurse hon tua hi, lai a dammo pa ka topi pau hi, ahung vil na dingin hin bol uvo. Ka um hi, ka um sot jou deh lou diu hi. Nurse lah a min khat beh sei hin tong u nangni jong. Toh lou beh a ka umna lang uva numei ka mu kha lou chu. Hilou, mi a sia ka sei na hilou ven na. Boichung chu pasal hi chu. Seimilin na dammo be nom ham. Tujan chu nopna thei chena chomkhat kahin bol u hi. Chulanga khol ha kit ana. Ka sum mu dei dei lou pi YouTube a sum themkhat, cheng khat cheng ni tau a kimu ji a gamgi a. Cheng khat cheng ni ka mu a tu chunga copyright ka neh na ding ahi ta khuna. Te re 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 tia abol kit. Kibol na mong mong hilou. Ijeh chu ka tao tho hi a. Tu dinmun a hi ka umna hi le Kangpokpi a ka um in Mission Hospital a, vangphat um tah in nao Seimilin a dammo in ama chu ka vil uva. Ahin ama jong hung dam silsel hen lang. Ahinla nurse ho a melhoi khat le ni a um e ti thu a kijah jin. Nao chomkhat beh hung dammo nalai in lang. Hapta khat ho beh plan hin gong in. Tia kei hi le jing le thai le ka kile doh pei pei kit hi phat na hi. Hiche plan chu ka nei u ahin. Ama hi nurse ho hung kona check BP ho check hung phat la, BP san tete na dinga na um ding ti ho gei a kan tilkhou ahi. Hitia hinkho kimang hi bou ve. Ei, poi e, na tui chu cheng 10 a kicho hi jong le, nei donsah uvo. Tui beh nei donsah uvin lang hi uve. Nurse ho ka puilut uvin lang. Lin. Seimilin. BP check phat na lou ham tu hi. Chapa ka hung check chai ta ve ti kit ve. Ipi hile, tui a don phat in kate. Tui cheng 10 man cha mi koma kithum mei bou ve. Kisei vang a. Injo in kanun in phone in. Boinop nasa sa khan hi namang jale tin. Mi ka gavet be he ka ti. Mi ka mu kha he uva, mi ka gavet nu he. Nei ne he thim in ka ti le. Ei off khum tan. A mi sia su. Dark DT Boys, nungak um lou ong. Koi la, ka vet pa jong. Chal bet. A chal na kikah a chal bet hi. Nungak um poi tu ti a khu. Kichi ha nang le tham khat, khat le ni beh um di hi jeh a khu. Kichi nom a. Nunga kimu kha chu langa ve, langa tou te ni a khu. Chu, chuteni koma, chuteni nung kijui chu hilang nunga ang kimu lou. Keiho hi nunga kalip lou pi chu mo kan nopna kasei thou hi ana. Nunga ho hi nahoi deh duh ji vang uva lhepna nahat deh duh uva. Bible in lhepna chu thoh ham ham uvin kiti khu kijui e bou ve. Lungset tah in Mission Hospital a, adamlou ho jouse na um khah uva ahile. Dam silsel uvin lang. Melhoi silsel uvin. Koi gal lai tah dammo ham ti te chu hung sohdoh in. Kei jong jou phat a tour kache le ding, kavet le le ding. Ahoi, apha, aum ahile. Jou lang phat le kei jong room khat kibook de. Jan khat nai jan ma sem den lai. 1000 lhing ama. Kahe poi a. Plastic na koi ve. Plastic ka tahsan lou. Nurse ho koma ka thum di ba he plastic chu um lou a hile. Nurse ho koma ka thum di ba he. Chapa. Sir TC, na vet na hile, ni nga ham ham ta dim vo cham khat. Ei pui, Kangpokpi a um ho, sopi u le nao teu, turf a khun, turf a khat veve kichip din gu uvin lang cham, jan khat beh lunggel jouse, chep lhang kating, ti jing kate. Hitia hospital ho det duna, chilai a, mi thase pa, damlou a um ho hi ka kivet le dut dem a. Turf a hin gu uvin lang. Sei ka khompi pa hile. Sei million ball pet thim lou pa ahi in hospital a um hi. Ama hi ka gavil ahi bou ve. Ama khankho a ka gavil le le ahi. So le le, oi, so na di um hi chi bou ve. Hichu ko. Nai. Tala. Min lupna nei soh kei kei ho hi. Chi hi ji bou. So le. Ka pi lou ham. Dam dam na. Ka dam lou chu. Na ket na. This is the mission. Chi khoi hi. Ha? Chi hi in. Hung dam loi loi hano, hinge kipa, kipa, kipa di. Hichi hi in, kam na. Ka lo ne di ho chu nam song kyo to ni. Ha? Ka lo ne di ho chu nam song kyo to ni te. Ka lo abi. Ha? Hai. La hin sa loi to. Ko tu medical convener pa jong damlou hi. Damlou ama via ka cheu lama kei nin vet ding na um hani. Adamlou pa ka hol mo ve. Adammo pa ka hol mo ve. Hoi am ham. A sopi u le nao teu live a nan vet uva dammo pa i solpi uve le lungset te. Ka hol mo lai to hi, toilet langa um ham ta ka vet gu jong la um poi. Chi hi ngai chi. Khat ve bia ve ki bana. Yo, after food na chi ya na. Tuni jan hi gama um kahi tapon, hospital a time pass a damlou ve la ka gava um hi. Adammo pang ka hol mo lai tau hi, hoiya um ham. Jo phat le. Adamlou, adammo pa jamin. Hijeh a ka gave lou hi. Ko tu hi ti vanga ka sumil thei lou in khat ve ka bon cha kei uva ka dammo chung uva hung vil ho khat ni hi jeh uva hi. Hoilai a um ham. Ka hol doh teitei lou hi. Ya na loinu ni hi ha. Adongmanu. Adongmanu e. He u jong hin nungah thah khat hol thei kit nalai. This is the assistant na. Chi hi tu na chom khat hin kho nup kan man mai bou ve. Adammo pa ka hol le ka mu lou jeh uva. Lai. Patient pa kihol. Patient pa kihol mo khatvei chunga kihol mi. Khatvei chunga uji mi hospital a kan pui u. Adammo kihol ka lip val behseh uva suti kong potdoh ka potdoh le. Adammo pa kan, adammo pa hung holdoh tho hi. Hung ta ve mo. Sopi u le nao te ho, tuni nikho a la, status a namu jong la kakhum u le. Themmo val behseh uva, kalunghang doh hi, sot tai nga, vel khat kagai mut lha. Kahung kha jou va jong, ana khum khum nalai u. Kaboh lum mong mong hi, la lunghel lai vang, kalunghang mong mong hi, ti kei vang chu. Kathemmo hilou pi thusim sema, record sema kachi u chu. Nikhat set la kikhum kiti chu. Solo la nikhat kikhum kiti chu. Record dal kei bou chu. Oh, le chu. Hinge le, ipi hile, keima hin la lhasam hijongle. Adammo pa chu, gahol doh ing kati. Ajo phat la phat la. Aban ban chu. Vailhahna khat hin nei ing kating. Jing lang le thai lang na kimuto tante. Hung lut bebe ta, hung lut bebe ta. Gam a bouseh vet lou ding. Chi hi the real life na. Chi koima cham lou e, dammo pa kihol mo. Dammo hol a kachi ding ahi. Ni, namu khah uva le nin sol tu nung se tai. Dammo nam lou ham. Hoiya chi lou ta. Nau, akimu chan na ha sun sun ta kan vo lou ran ham. La khat kalungthim a hin la khat hung kilang in ngam sei sei le. Kalungthim a pong ti khat hung ging in. Tua kha la khat kan sa, kan La, la hi sa to. Tu chung gal to kitoh la khat na. Do re mi fa so so mi. Do. Do mi re to so. One, two, three, go. Hoilang ipi gal khat um a. Thunop laiya van tat sisin duty apo in. Haosate toh kisa thei sisi. Kikai lut jou talou. Chen jou jak si. Oh, he, Chongboi. Hiti hi jing in. Nge. Kum ni hi a chu line ni kisem doh. Charging ko sak chu. Charging, ichi su va talou de mo. I nga la lum du. Solomon chu nai lo. Solomon. Kimi, lungset tah bu nanei le, nei nehsah thei di ham? Nei nehsah tong u, ka gil gil chu mi. Hoilang kine dem. Akisei va, ama kopi mi chu la. Kopi mi ho kine dem, tu chung kipot doh a. Sa ni e chu mi. Kopi ho them them a. Kilung neo de ha. Comment khat vei sim kit ding, S Gangte hung dam loi loi hen o bro. Hinge bro. Ei, vang a chom khat ni um nalai u hen kati hen, ajeh chu nurse ahoi amu uvin. Hichu chu hoilai, jan lha chun ahung in tun vang ahung nai poi tu chan in kati e. Adam lou pa Jammang ta na. Jammang hi nge. Sir pa S ano khat vei hin tham gin uvo thal gin dan na sot ta. Jan la, ai, phone call la phin, phin, phin uve ti va. Nau nge ha, ha. Khol nei kim, hoi ko. He, go, go. Okay, hoi, hoi, hoi. Corona boy. King KK. HIV boy. Ngam Haokip tua la chu. Ka ngainom vale avial e. Ya. Thunup laiya wanted lha sisin duty post ka jon uvin. Duty ka po un haosa hon ka gam ka gam ahin ti pan go tauve. O he anai, nam khankho jong kigel gel jin. Kan sa kinam tua la chu. Hoilang ipi gal khat um a. Thunup laiya van tat sisin duty apo in. Haosate toh kisa thei sisi. Kikai lut jou talou. Kum ni gal hi le la, line ni bou ka simdoh nalai. Tua hi Pathen lungsetna ka ma hi le, keiho hi a post post a hi idea khat. Idea khat ka bol u hi. Tua hi keiho a post post a hi. La sa kong kiti tua hi the end post in la nei gal post in nei tua hi. Khohui a hi, khohui a hi ken kan sa ding ahi. Khohui a hi. Na nop na ma. Ken ka rep di chu. Na rep di na. Zalin nam ka buina sa in, tuni hi ka pa sang zalin nam ka ngen ding hi ka pa sing kin pan ka la sing. Yo, yo, yo. Thunup laiya van tat sisi duty tu hin apo jing in. Okay, oh. Haosa te toh kisa thei sese kikai lut jou talou. Yeah. Lamkai te ho nei hin gal khom ding, volunteer ho dingin talap sikha beri man tu ha kichat louvin nei koipeh jing jing. Yo. Amavang. Yo. Bu le me ngol jing le ho kasa pouvin hinla talap sikha beri ho vang lungset tah in nei vonsah jou hih beh ri jing ui. Ka domol deu tile ka jui thei umlou ka a, umlou na a keiho hi talap sikha la kilungmon jing kahiuve. Ya, yo, yo, yo. Number 2, ya. Number kivam ko, ko le mo la la nom ji te he ka le. Mi hung kiphon masat a nom ji. Adammo khat ga hol kit un koi ving kate, dammo hoi am tam. Nurse ho ahoi um am tia kan vet diu hi ve. Hichi, hichi. This is Mission Hospital. Ha? Guys, dammo ka hol uve. Kamu momo ta. Kamu momo ta ve tun ma. Adammo boipi pa, adammo ahile kona boipi de ta. Tua hi adammo ho kamu momo ta ve chi. Hichi jing e. Adammo ho boipi pa, adammo le kona boipi de ta. Ani edis. Lungset tah in. Hung vil uvin la. Eivang golhang ho hung vil uvin lang. Nungah ho na. Nungah ho hung vil uvin lang. Ajeh chu nungah hi mi vil ahi. Nungah langa ni um a, amani hi chomkhat waiting list a kakoi uvin. Hello, tahsan masa ho. Tahsan masa ho in mo. Tua hi athah ho. Hichi. Tahsan thah ho na. Amani la tahsan masa ho hi uvin so hi. Tu jingkah la. Dammo ji hi vo, ko tu medical team ho va dammo thei ni po ve. No le dammo va hi le. Iti gam tum mu diu. Ijat in kisa sa jong le gam kinei jong le, no le dammo le. This is bro Lenny Kigen. The CoTU, the medical, the convener. Is sick. He's in Mission Hospital right now. Let's pray for his speedy recovery. All rest in peace. Rest in peace. Rest in peace, ya. Hey. Sopi le. So, hello, madam. Mama hen. Boloi tong. Ama hi madam Kakang hin. Namu kha lou mai thei u hi. Pu Lenny, Pu Henkholen a dinga aloinu. Asen angkoi kiti sina amani. Asen angkoi momo hi naosen a mi kicheng hun hin na. Mi lui hoi tai tai. Mi thah ho, mi thah ho avil thei thei u na. Amo hi Old Testament tahsan masa ho hi uvin. Tua hi tahsan thah ho nang vil thei u hin na. Tahsan thah ho jo tu kap ta. Tahsan thah ho hin e. New Testament. Hitai tahsan thah ho. Tahsan thah ho hin tu lang ho, anung lang vet le hoi chu, tahsan thah ho hin na. Anung lang i vet le beautiful, malang i vet le wonderful. Ka pe, ka pe ni wa. Oi, ni ko ni bo. Ka pe ni wa bo ai. Ngai he. Ngai he. Chi ve tang tulai ka kichat pi pi na thal choi hon, mi kal ka ong kikap ngam ta lou a, a choi lou hoi langa thal le kila wa kal ka kap di tiu ha. Khula a kilha de tiu. Hello, sopite ho tu, tai CoTU ho, medical team ho, akimin pha po po le. Na kal kau kikap ma, ambulance in kisol de kiti pi uvin. Ken ka pu na ta ka di dam lo so na. Saibol chunga hi CoTU ho jong lou tah koi bin tin. Lai ke ma chu. Ai poi ke ka ko in lou ka ni pi vo ka tia hile. Lou nga ge sa pa chun. Diclovin to paracetamol ei pi me. E ko na chu. Sai. Metro na pui lou tu la. Metro ne kho ho, metro ne la. Ka mo isi. Accident a, accident a ne sa ho tu ka ni. Sopi u le nao teu tunia gam ho kiso lou deu hitai. Hospital gamsung ho ahi. Damsel sel u hitiuvin. CoTU medical team a ken nurse ho jao dem kati a, ya chu kalunglut thim kei a kahung vil lut hi a. Na voi po. Tua chomkhat kom hon ding, chomkhat kom chai hon phat le jo ting le, khopi sunga chomkhat ka va le le hon ding, an ka ne hon ding, Sir TC ku, TC Thangcha ku, ke na an ka ne ding. Jo phat le, ka kile hon ding ahi. Tui la pa ti ken tui la phai ti ke. Ipi lang kisu ta na, ha? Chopi he, in kap loi loi min na ti, hoi ang, ipi lang kisu ta lo min, meithal la khat langa kap loi lang, phai langa ging ki sa ni. Adammo ve kiti chun mi su di, di su hal di chu. Iwa i dammo le. Kilhamon tu tu ya, boi, hung dam si sia lo ve lang. Mi dammo che che ji ta ta. Iwa he mi te lhasam ta beu chu dammo um le na. Nunga mi vil lo chu. Ahen lang lang ngen kikai lut ven tin na mi vil a. Hamang ngen ne ko kit ne. Iwa pa mi lhut lhut kit ta ve ta. Nunga ho chu. Family an ja nom ji lo chu. Achi, hi, New Testament, Old Testament. New Testament to Old Testament, okay, ve. Rest in peace. Rest in peace, ti ye mo wa. Ale hung dam sir sel in lang. Pathen pha sa hi le. Gam tu mu pha le. Pasal hi. Khat le ni. Jinga ngai hop pi theu hian na. Ko lo pi numei hoi ko lo pi chu Pathen lungsetna. Cha ni khat le ni nei uva lungmong sia lam thei phat nu le. Amo minu hi chu la. Minu chu lungpi ken ngai chu meng. La kisik po po le la. Amo kichoi sang sang yu mi pa te la kichoi sang po in. Nute ni po hi le, nute kivahchoi chu, ya pate ni po hi le, kolin, kolin. Sa hi ta wala si po. La a jong gamtum kimu ta tu ne. Na chon nau dungjui a.